Chers internautes, bonjour et bienvenue sur notre plateau GRF Web TV, dans l'émission Ou pa tousel, GRF avek ou. Nou ena sur le plateau, à ma gauche, Sumita Dina, Outreach and Event Manager and Social Worker. Epi nou ena akote Nayab Nazar Narod, Training and Administrative Coordinator. Epi à ma droite, nou ena Hena Sukan, Manager of Resource Mobilization, Social Worker. Epi nou ena avek nou Misie Habib ki pe anim sa emision la, epi mwa mo pou ko-anim avek Misie Habib. Bonzour, medam, e bonzour a tou nou bann internot ki swiv nou lor Web TV. E vwala, nou pe prezant zot sirtou bann kad, si mo kapav dir, de Global Rainbow Foundation, ki zot fer exakteman, e le departman an partikilie de Outreach. Vwala, donk, nou ena enn departman a la Global Rainbow Foundation, Outreach and Event Management. Nou pou ena lokazion pou konn plis de detay. Donk, Miss Sumita, eski ou ti kapav explik nou ki ete sa Outreach? Bien sûr. Bonjour Keshni, bonjour zot tou. Eben, Outreach and Event Department, nou kre li an 2019. E nou ena de main objektif, se community-based rehabilitation, seki nou apel bann medical camp. E dezieman, nou ena bann home-based rehabilitation, kot nou fer bann home visit, bann medical assistance sirtou. E, wi, vwala. Be, zisteman, ena dimoun dir, kan nou ti pe travay ek bann, kan nou ti pe fer bann lemision ek bann dimoun ki lager kont trafik de drog, kont ladrog, vreman, kouma dir, si zot pa kapav vinn kot GRF, GRF al kot zot. Wi. Se sa, non? Se sa. Vwala. Donk, nou ena Miss Nayab. Dir nou enn tipe ki ou fer. E mwa, mo de kote training department, me zot pou dir mwa ki mo pe fer dan social work. E mo la, ninport kan, ninport ki department bizin enn ti help, enn ti koudme, mo touzour la, mo kontan ede, parski sirtou dan kote social work, parski isi zot prepar diferan bann zafer, kom medical camp, zot pou konn sa taler, enpe plis. Medical camp, ena bann home visits e osi food pack. E mwa, kan mo'nn join social work department enn tipe, e mo'nn get enpe kote social, mo'nn get enpe food pack. Se pou sa mo ladan enn tipe. Dakor. Ek Madam Hena, enn ti bref dan ou bann travay, seki ou fer? Se sa, mo asiste Madmwazel Sumita, kan nou fer medical camp, kan nou fer bann home visit, e osi nou fer bann field work. Nou fer bann field work, apre mo pou elabor enpe plis lor sa. Dakor. Ek mo sir nou bann internot pe anvi kone ki bann servis nou ofer par le departman Outreach and Social Work Department. Donk, nou ti kapav konn enpe plis detay dedan, Miss Sumita? Eben, apar bann medical camp e bann home visit ki nou fer, nou ena osi bann evennman formel. Donk, deza nou dan event department. E osi, nou ena bann workshop, bann expo. Par exanp, tou dernierman, nou ti ena enn expo a la plaz de Grand Baie, kot nou ti fer bann mobi chair ek beach mat access a bann personn an sitiasion de andikap. E osi, nou fer bann food pack distribution atraver lil pou le personn vilnerab. Ek dan enn medical camp, maximum konbien pasian zot gagne? La, ziska prezan, nou gagne up to, nou dir, 270 koumsa, maximum. Ek konbien medical camp an tou ziska ler zot inn fer? Nou fer enn sinkantenn deza. Wi. Enn ti kestion, hein, ninport enn ant zot trwa kapav reponn. Konbien, bon, nou ena le GRF so headquarters, mo apel li headquarters, hein, se isi. Wi. E nou ena bann biro rezional. Nou ena plizier biro rezional. Eski nou kapav nek dir nou, pa neseserman ekrir so ladres, 120, 30, se pa kwa, non. Nek dir mwa dan ki landrwa ki nou ena biro rezional de GRF. Wi, ofet, bann servis ki nou ofer a Petit Raffray isi, headquarter, nou ofer li osi a biro Belle Rose e a Mahebourg. Donk, se bann Mahebourg ek Rose Belle. Rose Hill? Non, non, Belle Rose. Belle Rose. Wi. Me ena Rose Hill osi, ena Souillac osi, ena Rivière. Ki fer laba, li enpe mwins, li, kwa? Wi, ofet, Rose Hill, se pirman kote training, ena bann klas de training, employability e tou. Me bann servis kouma rehabilitation e tou, se sirtou a Belle Rose e Mahebourg. Savedir, si mo konpran bien, nou ena headquarters a Petit Raffray, pe ti rafre. Nou ena enn biro a Belle Rose e enn biro a Mahebourg. Wi. Savedir sa se bann gro. Wi. E answit nou ena bann lezot biro ki ofer sertin servis selman. Se sa? Wi, sertin servis selman. Me kifer Medical Camp, kifer sa inisiativ Medical Camp la, ki zot mision, ofet? Be, anfet, nou ena anvi al ver bann personn ki, bannla petet pa kapav deplase pou vinn otan lwin pou sa bann servis la. E mo panse pa tou dimoun ki ena lemwayin pou al dan bann lopital, bann tou, atann tou sa letan la. E nou, kan nou ale, nou fer bann medical camp, nou esey rasanble maximum personn ki nou kapav dan larezion ki nou swazir pou fer medical camp. E laba, nou donn tou servis sir plas. Alor, nou ena nou bann, biensir, avek kolaborasion de nou bann partner ki bien regilie. E vwala, nou donn plizier servis alafwa sir plas. E ki bann tip servis ki zot ofer? E savedir, nou koumanse, nou fer bann general test koumsi BP, glucose e tou, nou fer bann ECG test, bann breast cancer screening, nou fer bann general consultation par nou bann medsin, e nou ena eye check-up ki Farouk Hossain donn nou enn ti koudme ladan. Pou nou blood test, nou ena Green Cross ki vini ofer nou sa bann servis la. E sinon, nou ena osi bann protez e ortez ki de Jaipur Foot ki nou ofer sa bann servis la. Wi. Enn kestion a, ena bann landrwa, ena bann zonn, ena bann rezion, par exanp dan Lest, e mem a Port-Louis, Port-Louis, lakapital, pena okenn biro rezional, pena mem, pa non selman gro biro, kouma nou apel gran biro ek ti biro, sa osi pena. Donk, sa bann dimoun la, kot zot ale, si zame zot bizin avoir rekour o servis ofer par GRF? Wi, normalman, nou fer bann field work, nou al rankont bann asosiasion. Parey kouma tou dernieman, nou ti al fer home visit par Lépito. Ok, be nou al anver, nou kit bann survey form, parey kom SOS Poverty. Ou kone, ena bann lezot asosiasion ki ed nou. Nou kit bann survey form parski bannla zot pli konn bann personn dan lalokalite ki vreman dan lebezwin, bann personn an sitiasion andikap. Alor nou kit sa e apre nou al pran bann survey form la. Par laswit, nou telefonn zot, nou fer zot kone kan nou pe vini avek nou medical team pou fer sa medical assessment la kot bannla. Donk, pou rezime, nou ena, apart GRF e Belle Rose e Mahebourg, ki bann lezot biro nou ena? Ofet, nou ti ena bann biro oparavan, me... Non, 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 pou lemoman. Pou lemoman, nou ena ke sa. E sinon, nou ena enn a Rodrig. Non? Non. Pena. Ben, kouma ou kone, se enn benevol avek bann kolaborasion dezot ki nou resi ouver sa. Donk, pou lemoman, ena Petit Raffray, Belle Rose e Mahebourg. E Mahebourg. Se tou. E nou ena enn a Rodrig. A Rodrig, biensir. Wi. E donk, be, kan ou al enn landrwa, ou, kan nou apel outreach, tou le konsep, hein, de outreach, se, kouma nou dir, si Habib pa kapav al kot montagn, si montagn pa kapav vinn kot Habib, Habib bizin al kot montagn. Mo pa pe imit personn, mo pe zis dir li. Donk, dan se ka la, ki manier zot organiz zot dan bann landrwa, zot pena biro, zot pena okenn lespas, zot pena okenn batiman, zot debark, dizon, ale, dizon, mo dir zot pou al Bambou, par exanp, Medine Bambou, ou Bambou Virieux. Ki manier zot fer? Kouma, kot zot ale? Zot al dan laplenn, zot al dan bor sime, kot laboutik? Kouma zot organiz zot sir plas dan sa landrwa, kot zot pena biro, zot pena lokal, kouma nou dir, kouma ou fer? Ale, kouma zot fer? Kikenn, ale, Normalman, oparavan, bann medical camp ki nou fer, nou ena fizibilite. Nou raise awareness through, parey kom lapaz de Global Rainbow Foundation. E la, normalman, nou ena bann personn ki vinn anver nou, sa osi, parey kouma nou ena bann Social Welfare Center, dan bann rezion, parey kom ladernie fwa, sete a Roche Bois, nou ena Bambou, kot nou fer bann medical camp, se zot kontakte nou. Me defwa, nou, nou bizin al anver bann personn, nou gete si pa ena bann lasal kot nou kapav fer medical camp. Wi, ki apropriye pou medical camp. Wi. E zot ena bann kontak, mo panse, pa bann individi, me zot ena bann kontak atraver bann dimoun ki an sitiasion de andikap, oubien zot ena bann sant sosial, oubien ena bann ONG tipti, pa neseserman dan lemond de andikape, me li kapav osi, mo pa kone, ninport ki, enn group, enn fors viv, kouma zot fer sa kontak la? Zot bizin enn lalis, mo panse, kouma zot fer sa? Wi. Pou ki dimoun ki pe tande, si anvi gagn kontak, kouma sa deroule? Explik nou enn ti, kisannla ki pou explik nou sa? Mo pran lakestion. Pardon? Mo pran lakestion. Donk, kouma nou ena nou lekip kominikasion, deza, nou poste pa mal de soz. E ena boukou dimoun ki vinn anver nou atraver nou paz Facebook. E sinon, nou, kan nou al fer nou bann field work, alor nou idantifie bann personn ki resource person. Se bann la ki fourni nou inpe plis linformasion, kot sa nou kapav retrouv sa bann personn la, e ki bann led sirtou zot pe bizin. E wi, vwala. E nou pou ena enn video, non? Wi, donk, wi, nou pou ena enn video. Enn video ki pou montre tou sa bann aktivite la. Montre bann aktivite medical camp, donk nou bann internaut kapav konn plis se kwa medical camp, tou sa. Donk, mo demann larezi si li kapav pas sa video la. Wi, souvan mo tann, mwa, mo tann medical camp, medical camp. Mo dir, me ki ete sa medical camp la? Mo ti krwar zot met enn latant bor lamer. Taler zot a explik nou se kwa exakteman medical camp, non? Wi, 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 bien sir. Enn mo, medical camp, me dimoun pa tro kone exakteman ki nou fer. Ki bann apel konpri ki sa. Sa video la, si kapav ed zot konpran. Sa bann video seki pou pase la. La, li explik tou. E finn pas bien, bien korek. Enn bon check-up, bien, mo lasante tou bien, tou korek. Mo bien kontan, satisfe. Tou dimoun, mersi. Finn pas bien, finn fer check-up leker, finn check tansion, diabet, e plis finn fer disan, isi pli pre, e enn fasilite pou nou. Nou pa bizin al lwin, dan St Louis mem. Nou vini pou nou kapav gagn enn, anfin, enn, kouma pou dir sa? Enn swin. Enn swin. Parski nou bien kontan sa swin ki nou gagn la, ki nou pa ti kone, nou finn kone, nou finn gagn pou nou lipie, pou nou lizie, okontrer dan mo lizie, enn dokter ti dir mwa mo ti ena tansion. Me la, li dir mwa koumsa tansion la li mwins. Li pa tro tansion. Ena enn tipe, me pa otan. E touzour sa mo gagn soulazman. Mo finn kontan. E kote pou sa lipie la osi parey. Li finn montre nou kouma bizin fer lexersis pou lipie. Apre, enn madam la ti pe montre nou kouma bizin fer pou yoga. Tousala, nou kontan, nou kone. Koumsi koze kiksoz ki nou pa ti kone, nou kone. Nou kapav al fer sa dan nou lakaz. Nou swiv li an pratik, ki nou kapav pli ameliore ki nou ete. Mersi. Mo bien kontan pou swin ki nou gagne isi. Mem mo pankor pase dokter, me mo fini tir disan, tousala. Nou mem nou pa ti atann, anfin nou bien kontan. Lakey, tousala, li bien. Nou bien kontan, nou remersie tou bann travay ki finn fer. Bien zanti. Bien zanti. Nou pa ti espere sa, nou gagn enn bon swin. Nou gagn enn bon lakey. Nou bien kontan. Nou remersie tou bann dimoun ki finn pran swin bann dimoun ki malad. Nou bien kontan. Pourtan, mo trouv sa ase foundation la. Alor, nou, dan nou vilaz laba, mo abit Tamarin. Bann la inn fer bann lazans. E vi ki mo travay dan legliz osi, bann la inn fer bann lazans. E mo trouve kouma sa asosiasion la, sa mouvman la, li fer dibien. Alor, mo dir, poukwa pa mo osi mo vini, mo kapav profit inpe bann zafer ki Bann servis zot pe ofer. Bann servis ki zot ofer. E vwala, se tre inpresionan, sirtou mo ti konn sa misie Parsooramun la. Mo trouve bann bon travay ki li fer e so mouvman. O koumansman, li la, ti gagn dimal lor mo lipie, lor mo ledwa. Anfin, ledwa la, li bizin anpite ledwa la. Lerla, li fini anpite, inn arive dokter gete, pe dir li pe revinn normal. Savedir, sirkilasion disan pa ti bon. Zordi, pou protez la. Inn vinn fer koriz protez. Koriz protez la, e koriz anba. Donk, mi ti vreman dan difikilite boukou, mo pa kapav marse bien anley. Mo pa kapav marse deor, apre la, tousala. Mo bien kontan parski bann la bien akeyir mwa. Zot chek mwa, zot poz mwa bann kestion ki bizin poze. Mo kontan, mo satisfe de sa. Mwa se Chantal Romia, be mo'nn perdi mo lipie depi lane dernier, le 1er zin, me sa lane fer 1 an, mo'nn vinn la, mo atann gagn protez, parski mo kontan mo marse, mo pa resi marse, me mo atann mo gagn protez. Mo ena diabet, plis mo ti gagn trwa abse dan mo lipie, inn opere, be ler gete, mo lezo inn fini afekte. La bizin koupe. Mo'nn gagn kontak avek enn misie apel Misie Jean-Claude Lesprit, ki abit a Camp Joie. Me la, li inn rapel mwa, fer mwa kone bann kikenn ki vini, pran kont sa bann zafer la, ale ar sa randevou la. Mwa, lor mo zenou, defwa mo apiye latab lakwizinn, si mo ena pou fer enn zafer, mo kwi, mo mars ar zenou. Mem defwa kot mwa mo reste, mo lantre, li pa bon, li pa bon ditou, mo fer demann pou gagn enn ti bout, enn ti bout mo kav sirkile, akoz mwa lor fotey, me si pena enn dimoun pou ed mwa ale, ala mo tonbe, get mo zenou li plise, parski mo mars kat pat. Li pa enn evidan ditou pou mwa tou sa letan la. E ki diferans to ena kan ou finn gagn ou protez, ou resi deboute, tousala? Ah wi, pou enn gran diferans, seki mo atann, parski mo pa resi al dan bis. Mo bizin toultan pey transpor. Be tou kiksoz pe monte, aster la transpor la osi monte. Me mo bizin peye, get la mem mo vinn la, 1000 roupi mo bizin peye sort Padisa vinn la. Li pa evidan pou mo sort souvan, mem lopital mo ale, mo bizin peye. Be si mo gagn mo protez, savedir mo kapav sirkile dan bis. Mo ena enn laboutik, mo ale, mo kapav ale la, mo bizin veye si mo trouv enn dimoun pase, mo fer enn zafer. Bizin fer konfians premie Bondie, ou met la konfians dan Bondie, ou priye, me ou bizin ekout seki lezot dir ou, ou gagn ou protez. Pa dekouraze, parski mem mwa mem, mo res zis lakaz, mo pa sorti, mo bizin, mo sagrin, me mo bizin viv. Mo ena lespwar pou gagn protez, mo pou marse. Mo'nn vini pou protez, repare, mo gagn enn lot inpe, parski sa ena inpe lontan, depi 2013, mo gagn sa, mo servi sa tou sa letan la. Inpe abime. E kifer ou bizin anpite? Fer aksidan. Wi, mo travay la, mo ena depi mo travay, 10 an mo travay. Epi pou bann deplasman, anfin, pou bann deplasman, ou oblize sa. Si pena sa, deza andikape, andikape plis ankor. Non, ala enn ti nef, non, me la li inpe abime, parfwa gagn bann ti problem. Li la, si bann ti problem, parfwa li desann, tousala. Ah, me zot bizin pa dekouraze, pran kouraz, parski lavi kontigne. Mem andikape, ou kapav fer boukou, fer seki ou resi, depan ou kapasite. Lavi pa fini la, lavi kontigne. Premie dabor, enn ti oksizenn, e enn group de Surinam. E la, mo prezidan apros mwa yer, li dir mwa, pran enn check-up isi, e pran lafami, li get lakaz, parski mo mem retif. E mo vinn la lematin, mo vinn la, 6 er mwin kar, mo konn enpe dimoun, mo dir, be, se bien, hein. E boukou dimoun ti la. E la, mo ti al lekol, mo pase, me sa servis ki finn gagn la, inpekab. Inpekab, mo dir, pou larzan pa gagn bann koumsa. Oubien boukou medsin, oubien fer tretman, oubien pran swin, oubien bann medikaman ki neseser, e nou demann konsey, ki bizin fer bann medsin la pou dir, parski mwa, mo ena laz, mo ena bann douler, mo pran bann medikaman ayer, parski ena tou medsin ki gagn isi, me ayer. Me vreman extraordiner. Bon servis. E pou sa, mo remersie tou bann staff ki pe travay azordi. Vreman, zot fer travay aras-pie. E sirtou sa gouvernman la, ki met so bann partou, dan tou kwin, ki met so bann dimoun ki fer travay. E enn bon servis kote medikal. E pou sa, e sirtou, li sponsor par Ayaz Ahmad, ki finn ofer batiman la. Pou sa, mo remersie prezidan, so sekreter, tou bann manm Ayaz Ahmad. Enn bon, Bondie donn bon kouraz, e fer toultan bann bon travay. Mo vinn la zordi parski mo dan asosiasion Citizen, nou dir nou vini zordi pou enn check-up. Alor mo profite, mo vini parski defwa li enpe difisil pou nou gagn bann check-up, tousala. Alor, mo ti travay toultan, mo pa resi vini, me mo bien kontan zordi mo resi vini. E mo trouv sa bon, tro bon mem, parski nou bizin profit bann lokazion koumsa, parski nou kone exakteman ki nou gagne, ki nou ena, ki maladi nou ena, parfwa nou pa kone, nek nou bwar medsinn apepre. La nou kone kouma nou, ki nou ena, nou ena tansion, diabet, kolesterol. Alor, lerla nou swiv nou tretman. La semaine dernière, madame Achan téléphone mwa, depi la, wi, avek reparasion, zisteman, wi, reparasion a fer ladan. E wi, la, la, Pou le general check-up. E kouma ou trouv sa bann servis? Ben, c'est bien, c'est bien. Mo res Espérance Bois et je forme partie du centre ici, l'association. On a fait test du sang, on a fait test de, comment on appelle, le diabète. Diabète, c'est bon, mais la tension, c'était un peu fort. Ena ankor enn video. Wi. Tou. Voilà, sur le retour sur le GRF Web TV, donk nou ena le departman Outreach and Event. Donk, nou explike se kwa medical camp, se kwa food park e poukwa nou fer sa. Donk, si kikenn bizin ankor bann informasion, donk, voilà, zot kapav kontakte nou lor nou hotline, sa. nou osi demann le trwa invite explik nou kouma zot inn fer pandan bann peryod kot ti ena konfinnman, ti ena WAP, WAP mem apel sa. Wi, wi. Mintnan, mo ena enn kestion ki mo, toultan mo demann sa avek bann dimoun, zot zenn, zot ena ankor enn tre long distans pou ale, e zot inn desid pou angaz zot dan seki nou apel social work, dan seki nou apel o servis de bann dimoun ki bizin enn koudme, e la pli partikilierman bann dimoun ki ena enn andikap, kelkeswa son andikap. Explik mwa enn tikou, ki inn arive, enn zafer inn arive, ou'nn trouv enn dimoun, ou ena enn klik inn arive dan ou, mo pa kone. Kouma ou'nn inspire, kouma ou'nn motive pou ariv ver le travay sosial e de la vinn dan enn lorganizasion kouma Global Rainbow Foundation? Anfin, mo ti... Sakenn pou bien reponn. Anfin, pou et fran, mo enn tipe santimantal. Ah, donk, santimantal. Depi debi, si ou trouv enn personn an difikilte, ou pou ale ver li. Wi. I mean, mwa, mo pou al ver li, demann li si mo kapav ed li, pe inport ki mo kapav fer. Li kapav enn sinp zes, hein. Li kapav mo pe dan bis, mo pe vwayaze, enn personn ki vreman pa pe kapav tenir so bann sak e tou. Pe inport, li kapav pa enn viey, li kapav pa aze, li kapav pena okenn andikap. Enn sinp personn, petet zenn kouma mwa, li pa pe kapav trap so bann zafer. Me vwala, mo pou extend sa help la pou mo tenir so bann sak e li enpe pli ok pou li deboute. Li koumans par bann ti zes koumsa. E alalong, mo trouve ki nou mank enpe bann zenn dan sa domenn de social work la. Mwa, biensir, nou fer seki fer nou plezir, me anmemtan, li ti bon osi, kouma dir, bann zenn zwenn enpe sa domenn la, donn enn ti koudme dan tou kote, parski defwa kan ena bann problem partou, nou mank sa bann dimoun la o terin, ou konpran. Be, mo fer enn apel a tou bann zenn, si zot kapav vini donn nou enn ti koudme anmemtan. Li kapav pa koumsi travay a plin tan, me enn part-time ou volonterman, ti pou bon. Be, sinon pou prepar bann food pack, zot kapav donn enn ti koudme, se sa. E donk, vwala, e nou kone, nou pa pou demann laz personn, e mo kone ki zot ankor zenn, e kouma ou finn, an politik, nou dir sa, tom dan marmit politik, me dan le sosial, ki'nn amenn ou dan le sosial, ki'nn motiv ou personelman? Wi. E mwa, mo touzour parey kouma Sumita inn dir, extra, extra santimantal, touzour kouma ki enn dimoun pe dan ti problem la, pe kapav dan extra problem, kapav koumans plere tou la, kouma. E la, mo'nn trouve Global Rainbow Foundation, ti enn, kouma dir, enn plas ideal pou mwa, pou mo vini. E mo bizin dir ou ki mo pa'nn fer social work, me mo'nn fer sosiolozi. Mwa, mo ti interese fer sosiolozi e mo panse, e mo dir ou sosiolozi ki deza kapav ou pa kone. E sosiolozi, se enn letid mo'nn fer ki sa li ed mwa examine kouma lemond sosial li inflians nou fason de panse, de resantir e dazir. E li osi ed bann, pou pran bann desizion. E pou mwa, pou vinn isi, se sa mem rezon, pou sosiolozi, pou kapav vinn etidie bann personn, pou vinn ed zot, kouma nou kapav ed zot, se pou sa. Vwala, mo ena enn kestion, mo pou refer enn ti letour, mo kontan poz bann kestion. E nou ekout ou. Ofet, mwa, depi, anfin, tou pitit, mem, mo ti kontan ed bann personn. Petet, mo'nn inkilke sa depi mo paran. Alor, mo'nn retrouv mwa Global Rainbow Foundation, kot mwa osi parey, mo pa tro dan domenn social worker, me isi, kan mo'nn vini, mo trouv se enn travay extraordiner, parey kouma, parski nou pe get plito bann personn an sitiasion andikap. Kot boukou dimoun get sa dizabilite, me nou pa get zot abilite. Alor isi, nou pe gagn lokazion pou servi a sa bann personn la. Se sa. E se enn motivasion ki amenn ou, ena kiksoz an partikilie, ena enn deklik kelkepar, pa kone kikfwa ou'nn trouv enn dimoun, mo pa kone, ena kwa ki amenn ou swazir lavwa de seki nou apel vinn travay dan enn ONG qui ne fait que du social, en fait, au service de la nation, de bann dimoun ki andikape. Ena enn... Si, mo'nn deza rankont bann personn an sitiasion andikap, mo kone ki difikilte zot fer fas. Alor, sa ki inn pli pous mwa pou vinn anver GRF, pou kapav ed zot. Kan nou koz social work, sakenn nou ena nou paran. Si nou marye, nou ena nou konzwin ou konzwint, nou ena nou fami, nou ena, si nou viv dan extended family, nou ena nou frer, ser, belser, bon, whatever. Bann fami, bien souvan, mo pa dir dan le move sans, zot inpe konservater an zeneral. Zot va dir, "Be ta tifi, to'nn al liniversite, to'nn fer tou letid, to'nn aprann, otan to'nn aprann, to pe al travay volonter, parsielman volonter. Me ki fer pou enn bon travay, ki to gagn enn bon," eski ou'nn gagn sa problem, le regard de votre famille? Mo pa pou koz fami an gro, mo pou koz mo paran plito. Me se sa, se sa. E mo paran, mo remersie zot boukou parski zot inn les mwa pran mo bann desizion an term seki mo anvi fer. Zot inn ena sa konfians la an mwa ki mo pou al ver seki fer mwa plezir, biensir. E la, seki mo fer, zot kontan. Parey kouma mwa isi, mo bien kontan kot mo ete. Ofet, dayer, mo remersie Misie Parsuramen ki'nn ramenn mwa isi. E la, seki mo pe fer, se vreman formidab. Dan enn lekip vreman top. Wi. E mwa osi. Lafami, si ou marye, ou votre époux. Lafami ti extra, extra supportive. Zot kone ki touletan mo ti ena enn pasion kote social work e sosiolozi si mo'nn fer. E zot kone ki kan mo pou vinn isi, mo pou gagn sa lexperyans de seki mo'nn etidie la. E zot kone ki, kouma mo dir ou, ki mwa, mo de kote training, e mo touzour help de kote social work. Zot kone ki mo touzour la, mo supportive. Voilà, e ou? Parey, mo paran, mon epou, zot bien supportive. Parski zot kone ki kalite personn ete, toultan mo ed bann lezot dimoun, et cetera. Alor, kan mo vinn la, o komansman, pa ti tro konpran, me peti a peti, kan nou rant dan lebin, lerla ki vreman koumsi bien touse. Wi, bien, bien touse e pa kone kouma pou explik ou, pena lemo, se zis koumsi ou anvi fer kiksoz pou lapersonn. Se sa. Se sa santiman la ki ou gagn. Wi, sa feeling sa. Enn ti kestion pou klor sa domenn la. Bann dimoun dir mwa si mo pa poz sa bann kestion la, mo fail. Wi. Alor, mo swete, mo espere ki demin, si zot pou bizin, an zeneral, tou dimoun marye enn moman ou enn lot, mo zis swete ki demin, ou partner, life partner, kouma nou dir, pou aksepte, pou ena mem latitid ki ou paran. Wi, esperon. Wi, wi, esperon. Voilà enn bann kriter. Enn bann kriter, se il faut accepter que votre épouse fer travay sosial. N'est-ce pas? Exactement. Wi. Exactement. Mem zafer. Mem zafer. Parey. Parey. Voilà. Parey. Ben voilà, hein, nou espere ki sa avere e ke finalman, e y compris Kesni osi, zot retrouv zot avek bann dimoun ki kapav aksepte ki zot kontigne sa devouman, ce service, cette compassion à bann dimoun ki dan le bezwin, e la, an partikilie, bann dimoun ki dan enn sitiasion de andikap. De andikap. Exactement. Ale, Kesni? Wi, nou ena bann internot ki pe avoy nou bann mesaz lor nou paz Facebook, donk nou ena Vikash Ramchand. Quel est l'apport de la technologie dans tout ce que vous faites à GRF? Ah, mwa, mo pa kone, mwa zero lor teknolozi. Alor, explik nou enn ti kou, ena, efektivman, mo konn enn sel zafer, GRF TV, se enn apor de la teknolozi ki permet ou fer enn televizion internet. Sinon, kot nou pe kapav pas nou bann mesaz, n'est-ce pas? Tout sa. Ale, Mo panse lateknolozi, ofet, lakominikasion, departman lakominikasion de GRF, se vreman core, I mean, the main. Kot, kouma dir, se la kot nou kapav pas tou nou bann mesaz, tou seki nou fer, plis de transparans, e kom nou ena enn medical camp ki pe vini le 30, kouma nou kapav fer pas sa, se boukou plis atraver lateknolozi. Servi lateknolozi, WhatsApp, Facebook. Wi, sinon, bann dimoun pa kone mem nou bann aktivite ki nou fer. Si zordi nou pe fer sa, se atraver lateknolozi. Donk, zot inpe pli konsian de seki GRF pe fer. Koumsa, nou market inpe nou bann aktivite, nou bann servis ki nou ofer, koumsa, dimoun ti kapav vinn ver nou. Wi. Ena kiksoz pou azoute? Se plus ou moins la mem soz. Wi. Se akoz sa bann departman media mem ki nou, social work, kote training osi, de diferan departman ki nou pe reysi kouma dir, fer nou bann advert pou nou bann medical camp, nou bann home visit, e plizier soz. Se la osi ki, dezole, se la osi ki nou kapav, nou bann fitir kolaborater petet pe trouv nou, petet pou more willing to help, ou pe konpran. E nou gagn plis de sponsor. Voilà, voilà, se bien, hein, madam, voilà, hein, se zanti dam pe fer tousala, me fer pa nou. Wi. Donk lateknolozi, li paret ke ou metriz li bien. Ah ouais. E mo panse bann zenn zordi, e zot mem, zot metriz li mie. Se la ICT. E donk, ena ankor kiksoz ki kapav fer pou amelior le rekour a la ICT, a linformatik, a bann platform dizital, et cetera. Mem nou ena Web TV, demin, nou fer zis 3 zour par semenn, non, pou le moman? Pou le moman, 3 zour. Biento. Ena enn proze, si Dieu le veut, e ki kapav vinn toulezour osi. E sa lindi a vandredi, donk tousala se bann devlopman teknolozik, nou ena, n'est-ce pas? Wi. Allez-y. Me nou trouve zot ena enn event resaman, Mobile Chair and Beach Access Mat. Donk, li enn parti de outreach, nou kapav dir, parski zot inn al sir plas, laplaz, tousa. E kouma zot inn fer, kifer zot inn organiz sa? Evidaman, savedir Mobile Chair e Beach Access Mat, sa li permet bann dimoun ki an sitiasion de andikap, ki pa kapav al lamer. Kouma nou, nou ale, nou naze, donk bann la pa kapav fer li. Donk sa, nou ena sa beach mat la ki extend ziska delo laba. E lapersonn avek so sez roulant, li kapav pas lor sa mat la e li al dan delo. Lerla, li ena enn wheelchair ki kapav servi dan delo la, li ladan, e li kapav gagn akse a delo. Koumsi dir li pe naze ansam. Wi. Me eski bann la, zot vinn anver zot pou dir, me si, get kouma zot organize tousa, me se zis enn sel zour ki zot ale, zot kapav ale dan delo, tousa. Me ena ankor bann lezot zour ki zot organize, parski li pa kapav, kouma dir? Anfet, li ongoing. Nou pa fer li enn sel fwa, apre nou arete, non. Me nou fer li, se, si dir dan enn an, nou kapav fer li plizier fwa, de ou trwa fwa koumsa. E ordinèrman, nou fer li dan, la dernie fwa, nou ti fer li Fik an Flak. E la, nou ti fer li Grand Baie. Alor, nou target enn tipe diferan plas, diferan rezion. Donk, nou kone ki a Moris, mem pou le piblik an zeneral, e lwazir, se enn zafer ki de pli an pli ser. E ki enn sinema, sa, li pou dir, pa kapav al sinema tou le semenn. Enn manier parle, donk, ena boukou de problem de lwazir pou lapopilasion de manier zeneral, e pou bann personn an sitiasion de andikap, ankor pir, ankor pli difisil. Eski ena enn plan, ena enn proze, ena enn program ki zot pou akselere, ki zot pou revwar, pou ki zisteman zot kapav ed bann dimoun an sitiasion de andikap, atraver zot bann kontak ki zot ena, bann ti group, et cetera, pou ki zot kapav gagn akse a bann lwazir ki adapte e ki apropriye pou enn dimoun ki ena enn andikap? Anfet, li dan nou plan, nou ena bann proze parey, nou pe vini, biensir, an kolaborasion avek dot personn, dot asosiasion. Nou gete ziska kot li ale e vwala. Zot pou fini kone apre, atraver nou bann paz Facebook. Nou la, kouma mo reorganiz li, wi, nou pou vinn de lavan avek sa. Zot pou fini kone. Li dan nou plan. Wi, nou plan. Le lwazir, parski se enn gro problem, sa, hein. Wi. Wi, e sirtou aksesibilite, e li bon ki, kouma dir, nou ena bann aksesibilite audit ki nou fer dan bann sertenn plas, kot bann la kapav, koumsi li pou pli aksesib pou zot, pou zot kapav al dan sa bann, fer bann aktivite, swa al dan sa bann plas de lwazir la. Wi. Keshni? Donk, nou koz enpe lor beach mat, medical camp, food bank. Apar sa, eski nou ena ankor bann lezot aktivite ki zot organize? Nou koz enpe lor home visit. Ena lezot bann aktivite ki nou ti bizin soulign li, dan term outreach, dan term sorti depi headquarters, al ver lezot, parski se sa lesansiel de zot bann aktivite, sa inite la, sa departman la, e ena kiksoz ki nou bizin dir ankor, pou explike ankor. Be, nou bizin pa bliye ki nou pe koz event department, donk nou ena nou bann evennman formel osi ki nou organize de tanzantan isi. Wi. Wi. E tou sa, li an tout transparans, nou gagn li lor nou paz Facebook, mem lor bann zournal li pibliye, de tou nou bann aktivite ki nou fer. Wi. Be, ou ena kiksoz pou azoute lor la, lor zisteman ki bann lezot kiksoz ki nou pa'nn aborde, ki zot fer, zot departman, mo le dir la, hein. Mo pa pe koz bann lezot la, zot departman an partikilie, e ki ena kiksoz ki nou ti kapav azoute ou presize? Non, pou mwa, se Tre bien, tout est bien dit, hein. Tout est bien dit, oui. Kan dir non, pena pou azoute, tout a été dit. Se bien. Nou pe ariv ler la. Wi. Nou fini pas video tou la. Ki ler li ete la? Be, nou ena ankor inpe letan. Be, nou ena enn tipe letan ankor, kanmem. Dakor. E si, koumadir, demin, ou al zwenn bann zenn a Liniversite Moris, kot bann la pe fer zisteman fakilte sosiolozi ou kouma zot apel li, ou bann dimoun ki, oubien dan bann lezot liniversite, Charles Telfair, UTM, et cetera, e, kouma apel sa, Middlesex University, et cetera, ou al zwenn zot, pou al fer enn canvassing, koumadir, wi, pou fer parmi zot vinn ver le travay sosial, ver le benevola an parti, e pa forseman GRF, kapav al ver bann lezot organizasion, asosiasion, ki ou ti pou dir zot, hein? Fer koumadir ou pe koz ar zot la. Mwa, mo ti pou dir zot ki, ofet, li bizin vinn de linteryer. Savedir, zot bizin ena sa volonte la. Si enn dimoun, li pa ena sa willingness la to help others, be, mo pans pa li pou, wi, li pa pou fasil. Parski ou kone la, dan sa departman la, nou bizin, pa dan selman departman, me dan le domenn de social work, nou bizin pa judgmental, ou konpran? Nou bizin, koumadir, ena sa anpati la. Wi, ou pe koz ar zot la, hein, pa ar mwa, ou pe koz la. Ou pe koz ek sa bann zenn ki pe vini matlo. Non, non, pena nanye de forse koumsi a linpoze, me mo panse li bizin vinn depi linteryer. Si zot ena sa volonte la, sa commitment la, zot anvi ed lezot, e wi, sa, li ramenn nou enn lot plezir, sa. E koumadir, enn blessing ki ou pe gagne kan ou fini ed lezot. Donk, li vreman inspiran. Mwa mem, mo'nn inspire par sa. Donk, sa mem ki ou ti kontan ki bann dimoun konpran ki se dabor enn blessing, se dabor le retour est beaucoup plus vaste que ce ki ou met ladan kom lenerzi, kom letan. E an mem tan, li vinn nou metie, donk, li koinsid avek nou metie, e pli bo ke sa, y a rien. Voilà. Ou azout kiksoz? Ou pe koz ek bann zenn la, non, dan Liniversite Moris, bann la pe fer enn konferans, e ou pe koze, ou pe dir, me poukwa bann zenn bizin al fer travay sosial, bizin angazman sosial, kouma nou dir, e ki bizin fer an parti, pandan letan omwin benevola, kouma sa se fe dan sertin pei, enn zanr de, enn servis pandan 2 an ki oblize fer. Ki ou ti pou dir zot, ale, ou pe koz ar zot la? Wi, mwa, mo ti pou dir zot, si zot anvi vreman dan sa domenn de social work la, li bon ki zot get pli boukou bann involvement. Savedir, zot get bann ONG ki pe fer sa bann travay la, zot ena zot involvement, zot ale, zot ede, zot partisipe. Mo panse par laswit, zot pou pli konpran kouma li pe deroule, et cetera. Se sa ki mo mesaz, mo pase o zenn. Zot pli aktif dan bann mouvman sosial. Ou ena ki komanter, kiksoz la, non? Ek ki mesaz ou ena pou pase a bann personn an sitiasion de andikap ou a zot fami, petet? Par rapor ek GRF so bann aktivite. Wi. Voilà. E parski nou pou bizin signal larezi e ou donn le nimero vokalman, me li bizin audio, me li bizin osi ekrir sa lor lekran, pou bann dimoun ki ena enn problem de surdite ou enn problem oditif. Si ena bann personn ki pe get nou an sitiasion de andikap, zot ekout inpe nou bann aktivite ki nou fer, zot kapav vinn ver nou, telefonn nou, les enn mesaz, nou ena nou hotline, se le 57 044 08. Wi. E wi, zot kapav kontakte nou, les enn mesaz. Si zot pa kapav kontakte, se nou mem ki pou retourn ver zot. Wi. E depandan zot sipor ki zot bizin e led ki zot bizin, nou pou rant an kontak ar zot. E atraver nou bann medical camp le 30 septam osi, ena bann personn ki interese kapav vinn zwenn nou laba mem e konn plis, kapav donn plis informasion lor nou bann servis ki nou done. Sirtou bann abitan de Goodlands. Goodlands. Wi, bann personn an sitiasion andikap, mem ninport, mem enn assistive device zot bizin, bann lezot servis ki nou ofer a Global Rainbow Foundation, nezite pa, zot kapav kontakte nou, nou pou revinn anver zot. Mersi. Nou rapel zot osi ki, apar le headquarters de GRF a Petit Raffray, ena osi bann biro rezional a Rose-Hill, pardon, Belle Rose, Belle Rose, Mahebourg. Mahebourg. E answit, zot kapav kontakte, zordi ena teknolozi inn tre avanse, zot kapav kontakte, ena bann nimero ki pou done alafin de lemision, n'est-ce pas? E osi pou ekrir li, si posib, lor lekran la, oubien lor nou sit, si ou al lor sit, ou pou gagn tou bann ransegnman la. Wi, e mo panse li pou ed zot vinn ver GRF. E ena enn ti kestion ki mo'nn bliye demande. GRF li la, li kouver Moris, nou bliye so angazman aletranze. Me dan Moris, ena plizier bann lorganizasion non gouvernmantal ki, mo apel zot bann ki lokal, savedir li lokalize dan enn landrwa. Ena ki inpe rezional, li kapav sa rezion de Flacq la net, oubien ena enn ki ti ena Association des personnes handicapées du Sud, ou de l'Est, ou de l'Ouest. Eski, quelle est la relation systématique, régulière ant GRF e sa bann ONG la? Wi. Kouma zot travay? Eski zot ena enn kolaborasion ponktiel a sertin bann moman? Eski zot avoy bann dimoun ver zot pou bann servis ki zot, zot pa kapav ena? Kouma sa se fe sa? Li marse bien sa? Ofet, nou fer maximum, nou gard relasion bon term avek tou bann lezot asosiasion. E vreman, kan nou ena bann benefisier ki vinn ver nou avek bann diferan tip de problem ki nou, petet, nou pena le servis, alor nou kanaliz zot ver sa bann lezot asosiasion la. E koumsa, nou bizin kone ki asosiasion ki pe fer, ki prodwi, ki servis zot pe ofer. Koumsa, li pli fasil pou direct bann benefisier la. Donk, wi. E resaman, nou ti ena medical camp an kolaborasion avek Anou Grandi Association, ki laba nou ti fer medical camp, nou donn bann servis, medical services a bann zanfan, ki sa li enn lexanp parfe, ki enn collaboration, pou enn kolaborasion. Se sa. Parey kouma mo'nn dir, ena boukou bann asosiasion kot zot refer nou bann cases. Zot refer nou bann cases, e la nou par laswit, parey kouma Kolektif Rivière Noire, nou ena Caritas, et cetera. Zot vinn anver nou, lerla nou par laswit nou fer enn swivi, nou kontakte lapersonn, e se tou. Donk, nou pe ariv ver lafin de lemision, me avan ki zot ale, nou touzour ena enn dernie kestion. Se inpe normal. E non, ben, se pa le mot de la fin. Wi, wi. Ale, dizon enn konklizion pou sa preske 1 er tan edmi ki nou ansam, e Kesni osi pou bizin fer enn dernie mo. Nou ekout ou, enn konklizion de lemision, enn konklizion de seki nou fer pandan pratikman 90 minit. Mo panse nou bizin fer li inpe pli souvan, ofiramezir ki nou ena bann nouvo servis ki nou pe fer, kouma mo dir ou, nou ena bann plizier proze ki pe vini. E biensir, outreach and event, e pa pou ke bann servis ki nou pe done aktielman. Petet pou ena, petet, e biensir, pou bizin ena bann plizier lezot servis. E si nou fer li de tanzantan, anfin, pa tanzantan osi, koumsi souvan, me alalong, dizon, dan enn an, si nou pe fer a plizier repriz, koumsa bann personn osi kone ki bann servis nou pe done, ki bann update ena, e kapav vinn an term medical camp, li kapav vinn bann nouvo servis, inpe de tou. E mo panse nou kouver tou seki nou fer dan kote social work department, kote medical camp, home visits e osi food pack. E mwa, enn sel kestion mo anvi poz bann personn, seki anvi fer, kouma dir, bann travay volonter, se, e osi pou pous bann personn, seki zot pa pe kone kouma zot kapav aprose. Me bon, mwa, mo panse ki se nek nou pran dan lasosiete, me ena fwa nou bizin give back. Me atraver bann social, travay sosial mem ki nou kapav give back to our society. Se sa. Voilà, give back. Give back. Voilà. E mwa, mo ti pou dir ki bann medical camp ki nou fer dan diferan rezion, ena bann personn an sitiasion andikap ki pa kapav vreman deplase, me zot kapav kontakte nou. Nou kapav amenn zot sur le lieu, fer zot medical assessment, et cetera. E se bon. E avan ki mo les Keshni ki koumans lemision, li mem ki pou terminn lemision par enn konklizion final, kouma nou dir. E mo zis rapel zot ki zordi, dan sa lemision la, nou finn explik bann travay, bann aktivite, bann servis, bann ki ofer par se departman ki apel Outreach e tou leres, setadir GRF al kot ou, olie ki ou vinn kot GRF. Mo dir sa, sa enn outreach. Donk, nou finn ena trwa zenn, e zot inn explik nou kouma zot inn rant dan travay sosial. E donk, mo panse, mwa, ki se bon ki ena bann zenn, garson e fi, ki angaz zot sur le plan social, parski, a enn moman done, mo rapel, nou ti zenn, sa fer ase lontan, me nou ti touzour ena enn langazman, enn challenge ki nou pa kapav nek zwe foutbol, oubien zwe lamarel, oubien whatever. Nou bizin ena bann kiksoz kot nou angaz nou. Wi. E angaz nou, ena ki angaz li an politik, ena ki angaz li dan lesistem edikatif, ena ki finn partisip dan Me 75, ena ki finn fer spor, ena ki finn al ed, mo konn bann landrwa, e ziska ler, bann zenn, zot konn enn vie tantinn, enn vie granmer, ou enn granper, e li inpe, li tousel, oubien li pa kapav, zot ale, zot pran, al aste so rasion, li donn so lalis, zot al pran, zot sarye sa, zot amene. E sa, se enn travay sosial, sa osi. Donk, mo panse, mwa, ki enn zenn, se enn vie zenn ki pe dir zot sa, li bizin kapav angaz li kelkepar. Li bizin kapav pa zis nek get katarak, katarak, nek pran sa, dir sa. Li ale koumsa. Ah wi. Non. Wi, wi. Sa ed a promouvwar lezaktivite, me sa, se pa lezaktivite sosial. Kan ou pa pe fer aktivite sosial, ou nek pe zis chat, ou pe zis lor Facebook, et cetera. Mo swet zot donk, tou bann ki pe ekout nou, zot bann paran, bann personn andikape, zot bann paran, zot bann pros, bann koleg dan travay osi, parski sa osi ena sertin ki travay, nou swet zot donk kontigne ede, ede lezot, se inpe ede swamem. Parski nou pa fer li par enn bezwin de rekonpans. Ou pa atann ki, kouma dir, ou pe gagn. Ou fer li without, kouma dir, lame drwat ignore ce que la main gauche donne, et cetera. Donk, nou les Kesni fer la konklizion final. Donk vwala, nou ariv lafin de nou emision e nou remersie nou bann invite, Soumita, Nayab epi Rena, pou donn nou boukou de detay sur Medical Camp, Beach Mat Access epi Food Bank. Donk, nou rapel bann internot ki nou pou ena enn Medical Camp se vandredi a Goodlands, dan Farmers Centre Goodlands, setadir a 10 er ziska 2 er. Se vandredi, wi. Ah, de 10 er a 10 er a 14 er. E apre, nou pou ena laniverser, tousala. Laniverser de... Sa an novam. Sa, se an novam. Laniverser de, an novam, le 11 novam. Pa sa kan te lwin la, hein. E answit, pou la, le 3 desam, la journée mondiale des personnes handicapées. Wi. Ki la osi, nou ena bann aktivite. 3 desam, wi. Bon, vwala, nou dir zot mersi ki bann dimoun ki pe swiv nou, e nou dir a tou bann dimoun ki an sitiasion de andikap, se ke bizin manz ar li, kouma nou dir an kreol, e ki bizin ena lespwar, e ki bizin ena laperseverans, e ki bizin ena pasians egalman, e GRF fer 20 pa, ou ena pou fer de pa, li konplet le parkour, n'est-ce pas? Wi, la bonne volonté, koumsi nou bizin ena li. Donk, mersi, ser internot, nou pou retrouv zot dan enn prosenn emision. Mersi.